Kuhlobo namhlanje iBanyana Banyana izaqhubisana neBurkina Faso kumdlalo omkhulu kaGroup B. Ukuba uMzantsi Afrika uphumeleli kulo mdlalo uza kupakisha imigodlo ubuyele ekhaya ngelixa ke iBurkina Faso iza kube isenza imbali. Ukuba banzi ngalo mdlalo wanamhlanje sakuthetha nomhlalutyi nongumsasazi wezemidlalo kwisikhululo sikaNomathotholo umhlobo wenene uKhangelwa Bomvana. Uzasichubela ke mbukeli ngesingathi sikulindele kumaqelo mabini phambi kokuba kuqalwe. Khangelwa masikubulisa mntasekhaya sikomkele SABC lihaye. Happy nyako mtsha. Nyako mtsha nokanyesi manibulise kholo sanibulise nakubabukeli belihaye. Enkosi kakhulu. UMzantsi Afrika ukore amanqaku amane kwimidlalo emibini. Ingabe ingxaki iphi kanye kwindlela abazikhusela ngayo? Oqala manditsho ndithi uDesiree even kulo mdlalo wesibini ebeyibonile uba ingxaki eninzi iye yaqala phaa kwi-goalkeeping department. Wenza i-change kungelishwa kuba even kwi-change yakhe iphinde yasidisappointa. Andazi noba baya-exposwa nazi ii-defense zabo ngoba baslow kakhulu manditsho ii-defenders zakhe zislowly kakhulu okanye uPerisha udibanisa ii-defender ezislow, so zenze loo nto uba oo-goalkeeper bethu ba-expose ngoba Andile Dlamini kulaa mdlalo wokuqala u-expozwe kakhulu. Kule mdlalo wesibini Kelly Swart naye wa-exposeka kodwa ke enze i-change uDesiree kulo mdlalo wesibini. Besiyilindele manditsho eyoba kulo mdlalo we-Cote d'Ivoire besiyilindele into yamanqaku uba azawungena kuze bakho easy for iSouth Africa, kodwa ke mandibulele kwale nto babekwazile ukuba bekwazi u-equalizer ba-endaphe bedlale i-draw, but kubonakala ingathi umsebenzi usemninzi oza kwenziwa ingakumbi if abenzanga kakuhle kule match yabo yanamhlanje neBurkina Faso, ngoba izawuthetha ukuthi ke loo nto no World Cup for us kulo nyaka uzayo eBrazil. So sayibukela eTV-ni sibaninzi sinjalo, kungabikho kusasaza, kungabikho kubukela. Igaqeni nalo uba ingenzeka loo nto. Amehlo ethu singabeka kophi umdlalo ebaleni namhlanje? Sinabo abadlali abaphuma izandla, oRifilwe bakhona, oLinda bakhona. Mhlambe ngophi umdlali esingathi sithembe kuye okanye ithemba lethu likiyo namhlanje? I think if uDesiree namhlanje ufuna uwina kune players zakhe xa etshintsha umdlalo zizo ezenza umdlalo ube ngcono kunezi beziqale ngayo. Kwi-first match yethu neTanzania ndathi usibophile isquad, but ekusibopheni kwakho isikhathi isquad ndabona yo ifatigue ingapha kokuqonda badiniwe baslowly i-players eSouth Africa, but ungena ko-Amgelang Mutawu oRonald Dolly ngabona abantu endibaziyo okanye endibabona ingathi basalambile, ngabona bangayitshintsha le situation eSouth Africa. Even namhlanje sinida a-natural striker. I know Thembi Kgatlana bamenza as i-striker, but i-natural striker efana noRonel yiyo esiyidingayo phaa ngaphambili kwi-South Africa, so that i-defense yeqela layo iBurkina Faso ingabikho relaxed, ngoba the more befaka oThembi abarhalela ibhola apha endaweni kukho ibhola abafuna uba khona, so bayenza uba i-team abadlala nayo ikwazi ukudlala iqale from eback, kanti kakukho uRonel yena uzawudistructa la defender zingakwazi ukuqala ibhola, zikwazi ukuthi zihleli nje zi-alert ngoba zisoyika yena. Phakathi kwento endingafuna ukuyishiya Khangelwa, siye sabona kumakhasi onxibelelwano omnye wabadlali uBambanani Mbane ekhupha i-public apology exolisa kuMzantsi Afrika. Mhlambe ingabe ucinga uba oku okanye oluxolo luza kunceda ukubuyisela umoya wobumbano kweli qela okanye umonakalo selenziwe? Eyona nto ndingafuna i-fans eSouth Africa eziqale zi-understand uba as much as sidlala i-football singamantombazana, but we know uba i-football isisport sabantu abangootata, but thina as abantu besifazane mandithini si-sensitive too much. Each and everything ethethwayo kwi-social media iba khona laa ndawo yobuntombazana, as much as sazifaka kwizinto esingazifuniyo. Even nathi sisasaza sinjalo singabantu besifazane, but when it comes to kukho into ezinegative ezithethwa ngathi siba too sensitive kwizinto esizimamelayo, singazi-accept njengabantu abangootata. So yile nto ndiyithi I hope uba iSouth Africa ingayi-understanda ngolo hlobo uba Bambanani Mbane ebekwi-emotions zobuntombi elaa xesha ebethetha ezaa nto bezithetha, bangayamkela i-apology yakhe. And
sithi sibe ne-way forward ukuze sikwazi ukuthi sisapothe iBanyana Banyana, ngoba today isidinga ngolona hlobo, isidinga okokuqala nokokugqibela, ngoba if iSouth Africa namhlanje ingakwazi ubetha iBurkina Faso, we still have a chance yoba singakwazi ubheka kwi-knockout stages, ngoba even iCote d'Ivoire phaa neqela la iTanzania, iCote d'Ivoire izuvuma ibethwa iTanzania ngoba bayazazi uba abakaqualify bona ngala 4 points wabo. Tanzania leyo eno 3 points, meaning if one of them badlala i-draw, thina sikwazi ukubetha iBurkina Faso straight, izawuthi ke loo nto siyojonga uba ithini i-goal difference ezasibangela uba sikwazi ukuqualifya okanye singene ke phaa kwi-quarter finals zayo le WAFCON. Khangelwa dihletyezelwe zimpukane ezihlaza kuthiwa yeyi uligqirha elikhulu awuboni ungumhlola. Ndiyafuna into yokubana uBhula Amathambo ucinga uba mhlawumbe leliphi ilizwe eliza kuphumelela ngokuhla kwanamhlanje, kwaye ngawaphi amanqaku owaqikelelayo? iSouth Africa kunyanzelekile namhlanje and akunyanzelekanga uba iphumelele ngo-1-0. Sidinga is either 3-1 okanye u-2-0. iSouth Africa kumele iphumelele nakanjani, inazo zonke ii-qualities zophumelela kwiBurkina Faso iSouth Africa, as long as babe zixelele uba bazawuphumelela. Kwenye imetshi leya iCote d'Ivoire izasibethela iTanzania ukwenzela uba sikwazi uyongena kwi-knockout stages. Okokugqibela xa ndizawukhulula kudla ngokutshiwo into yokubana iitumente ezinkulu aziphunyelelwa kuphela ngezakhono, koko kudingeka into yokubana kube khona ukomelelwa kwengqondo. Mhlawumbe xa sijonga abadlali bethu, ingaba ngokwengqondo bomelele? Bomelele iSouth Africa ngokwengqondo. Yeka nje lento ndithi thina as amantombazana si-sensitive ngoba baqhela istages ezinkulu, but wena Kholosa isikakhulu eyona nto eyenzekayo apha kule WAFCON sibona ii-surprises ezinkulu. Ubani weyazi uba iNigeria ingabethwa ngooMalawi? Into endiyibonayo qha kule nto le WAFCON uba ibhola yamantombazana all over Africa ikwesinye istandard. So bona bangene even kula match eTanzania beyi-underminile, becinga bafana bayiBanyana Banyana basuka kwi-World Cup, kanti ezinye ii-teams zona zizixelela uba thina sizodlala le WAFCON and then sifuna uzenzela igama lokubheka kwi-World Cup. Bomelele bona ezingqondweni, into ababayenze mabahlukane ne-social media, bafowukhase kule nto bayenzayo, ikukudlala ibhola. Makudlalwe ibhola. Thina ku-social media sithe sabampavela sibe nalaa moya. Sijongile ke Khangelwa namhlanje, siyathemba into yokubana bazawubuya nayo iphila. Masibambe ngazibini ngexesha lakho. Enkosi kakhulu, benosuku oluhle kakhulu.